Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Alhamdulillahi, m be ali bee kontoŋ na. Feŋ feŋ mu UDP diŋo le ti, baa kara fuloo bee, fo munnu be banta, m be a bee kontoŋ na kayira niŋ kayira la. Haa, Nene Baɲo funtita kunuŋ. Nene Baɲo baa le mu de, ntelu la moolu taata, n na moolu le taata Mankamankundo, i ko i taata Adama Barrow le kontoŋ. Bii kulliyo keta Jalambere, Alhaji Mutaru Haydara, a ko i taata Adama kaŋ. A ko Adama la kumoo mu ɲiŋ ne ti, kabiriŋ somandaa i ye daasamoo ke le. Bari kontoŋ, i maŋ wo tambi dulaa le je. I be Adama je la i ko talaŋ 6 maafaŋo la. Kabiriŋ somandaa i taata, i be a je la talaŋ 6. Kabiriŋ i ye a je niŋ a kacata, a ko bankoo kuleyaata a fee le. Moolu bee ye ɲoo maakoyi. Musoo kafu, musu kafu keo le, bee ye ɲoo maakoyi. A ko i bee ye ɲoo maakoyi silaŋ. Ali ye jee miira de. A ko musoolu wo, kewolu wo, bee ye ɲoo maakoyi bankoo la, a ko bankoo ɲiŋ kuleyaata a fee le. Alhaji Mutaru le ye a fo de bii kulli dulaa to Jalambere. Nte muŋ ka ɲiŋ fo teŋ, Yokate Tarawale le mu, Alhaji Mutaru ye wo fo, a ko Adama ye wo le fo. A ko bankoo ɲiŋ kuleyaata a fee le. A ko moolu bee ye ɲoo maakoyi. Haa, a munta ko a la kumoo mu wo le ti, bari ko a labarita le, i si a miira fo karo 3 le a be laariŋ. Nte maŋ taa jee de, Alhaji Mutaru le ye a fo bii kulli dulaa to. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. السلام عليكم ورحمة الله. Yoo, Fa Nasisa, baraka baake. Ite le ye ɲiŋ na audio ɲiŋ kii naŋ, kendiŋo meŋ be diyaamu la. Well, a ka miŋ fo ko i ko i taata Adama Barrow yaa le, ate maŋ taa jee, bari mennu taata jee ko biriŋ i taata Adama Barrow yaa, kaafiri jaahili Ala jawu, meŋ ye i kali Alkuraanoo la faniyaa kaŋ, meŋ mu Adama Barrow ti. A ko musu kafiriŋ ke moolu bee kafu ɲoo ma, i ye bankoo bondi, because bankoo kuliyaata a ti le. A dewunta bankoo la kuwo la le saayiŋ. Well, niŋ a ye a tara nuŋ ko ɲiŋ ka meŋ fo ko kendiŋo meŋ taata jee, ate maŋ taa jee de, bari kendiŋolu meŋ taata jee, i ye wo le fo. Well, woto Adama de, ate la jahannama duŋo wo be tariyaa kaŋ ne hani saayiŋ. Ate la jahannama duŋo, wo be tariyaa kaŋ ne hani saayiŋ. Bayiri moo meŋ ye i kali Alkuraanoo la, moo meŋ ye moolu kuntundi bankoo kaŋ, moo meŋ ye yankankatoo laa banku diŋolu kaŋ, wo la jahannamoo be pareeriŋ ne. Sako ka i kali Alkuraanoo la wuliyaa kaŋ, ka naafikiyaa niŋ baatareyaa ke, ka banku diŋolu la feŋo muta ka a domo balafiŋo niŋ yendaa kaŋ. Wo la jahannamoo be pareeriŋ ne. Alkuraanoo le wo fo. A kuyaata meŋ ye wo, a diyaata meŋ ye wo, Alkuraanoo le ye a fo. Aliou Mamadi Ndiaye la jahannamoo be pareeriŋ ne, Hassan B. Jallow la jahannamoo be pareeriŋ ne. Aniŋ moo wo moo keta dukulaa ti ɲiŋ kuwo kono ka banku diŋolu toora, ka i la kaŋo bugusi i la ka a dii Adama Barrow la. A bee bi daa jahannama. Because nte, hani a danta nte dammaa la kuwo la, ali bi daa jahannama, because nte dayaŋ fala ali ye. Sako moo miŋ ye a loŋ ko ite faŋo taata i ko bankoo la kuwo kuliyaata i ti le. Ite bankoo la kuwo ye jaakali le saa, ite le bankoo samba noo la. Kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, niŋ i ye palaasoo dii i la, palaasoo, i ye a loŋ ko ite palaasoo ɲiŋ samba noo la, a murundi a tiyeri kaŋ, wo le mu i la kayiroo ti. Niŋ i maŋ wo ke, i ka faale i taa jahannama. So Adama naata i ka miŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. Ite la jahannamoo, luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, ite ka wo daa yele kuu le pour ka duŋ a kono. Wo te baayi la, la shakka fihi. Because banku diŋolu maŋ karitewo dii i la foloo, foloo, foloo. Wallahi, billahi, aniŋ nte faŋo ye n kali wo la. Because karitewo naata ɲaameŋ, nte ye a bee kondi le fo a seneyaata seŋ. I maŋ kaɲee. So woto, niŋ kuu meŋ be wo ɲaama, i ye banku diŋolu la kaŋo taa i bulu. Anduŋ i faŋo ye a loŋ ko i ka i kali Alkuraanoo miŋ na, i ye a muta i buloo la, i be baatareyaa la, i be wuliyaa la fo ko i be kali Alkuraanoo la, tooɲaa nte. Aliou Mamadi Ndiaye baatara maa ye a loŋ ko i maŋ karitewo kaɲee. A ye i kali Alkuraanoo la ko a be loo la tooɲaa le kaŋ. Hassan B. Jallow ɲolu ye i kali Kuraanoo la ko i be kiitii la le ko Ala ye a fo i ye ɲaameŋ. Ali bee jahannama diŋo, ali bee kaafiri. Mennu faŋolu ka alitelu kuma dimisinimoo la, wolu la jahannama diyaata alitelu faŋolu ti. I naata a loŋ ko i te bankoo samba noo la. I ko hani bii bankoo i be a ɲafu la i buloo kono. Hani naata i be faa la i bi daa jahannama. Hay la jahannama duŋ, moo marandi Ala ye daameŋ ka moolu baaroo ka sooneyaa i bulu. Continue. Continue a la. A be koyi la, ali ŋa taa.